está, chicos y chicas? ¿Cómo están? Estamos en un nuevo video. Y el día nos encontramos aquí en 99 Noches en el Bosque. Y no estoy solo, estoy con Leandro. ¡Saluda! Hello. Es a quien la otra día le robé los brainrots, ¿se acuerdan? Sí. Ya, bueno, pues vamos. O sea, Leandro. Hacemos speedrun. ¿Cómo? Speedrun. ¿Qué es eso? Cuando hacemos como, por ejemplo, completamos las 99 noches en 10 minutos, en 20 minutos, sí. Ah, dale. Lo primero que voy a hacer va a ser domesticar un conejito. Poner este porque Mira, ya tengo zanahoria y bueno, ya podré domesticar a mi primer conejo. ¿Cuál nombre le podría poner a mi conejo? cuando tengas un lobo, ponle Draco. Ay, mano, yo tenía un lobo. ¿Viste mi estado, tú? ¿Viste mi estado? ¿No? Ah, bueno, pues yo tenía un lobo que se llamaba Ega. Y bueno, pues Ega fue un héroe. Se me murió Ega porque es que, mira, fue un héroe. Estábamos en la noche y un sapo morado, el rey sapo, me atacó. Y Ega se quedó pegándole y de repente apareció la lechuza y me salvó. Pero él se mató. Bro, ¿cómo lo domesticas? Mira, ven, sígueme. Bueno, yo hace tiempo que no juego. Ahí está. Acá agarras una de estas y cuando tengas un lobo, un conejo, le hacen play y debes de mantener el tiempo. A mí se me hace muy fácil porque yo consigo la comida muy rápido porque soy muy bueno jugando. La hoguera está casi apagada. No manches, Agarra hoguera. madera. No. Entonces, ¿cuál nombre le podría poner a mi conejito? A mí no me importa el nombre, lo que me importa es tener mascota, pues. Y se arriesga, a veces arriesgan la vida por ti. Sí, pero los conejos no creo, eso no hacen nada. No, los conejos sí, también. A mi conejo le puse GMI. MI. GMI. Nunca he escuchado ese nombre, pero se ve que es bueno. Para los lobos es ultra mega difícil domesticarlos porque necesitas 6 de carne de lobo. Uy, súper fácil, mano. Sí, lo consigo como en 5 días. A mí me matan. O 3. A mí no puedo. Si intento matar a un lobo me destroza de una. A mí se me facilita mucho. Bueno, mira, yo voy a buscar algunos árboles, tú agárralos y meterlos en la fogata. Si tú quieres quedarte en la base de las noches porque yo voy a ir a buscar comida y todo eso. No, pero en esa noche vamos a salir los dos porque no aparece nada. Sí, pero por eso te estoy diciendo que te quedes un ratito en la base. ¿Por qué? Porque recuerda que tenemos casi la hoguera apagada. ¿No? Bueno, ya la pusiste. Ya construí un mapa para ubicarnos bien. Si pones un mapa, yo voy a ir a domesticar un lobo. Dale. Yo estoy poniendo... ¡Ay! El ciervo está acá. Hola, ciervo. ¿Cómo estás, amigo? Uy, bueno. Voy a domesticar un lobo y le voy a poner Ega. No, esto va a estar súper fácil. Para mí es bastante difícil domesticar un lobo. Primer lobo muerto. Voy a matar primero. GMI. No, voy a matar el segundo. XD. Voy a tomarle una foto a GMI. Ya conseguí un lobo. ¿En serio? Ah, sí. Sí, Ya vi el nombre. lobo. Ahora necesita... ¡Ah! ¡Cálmate! No, es mío. ¿Qué hiciste? ¿Qué hiciste, mi lobo? Ahí lo puedes matar. Mátalo. No, espérate. Déjalo, que yo le completé eso le tengo que completar otra vez. Porque es mío.
Yo voy a intentar agarrar un lobo que esté cerca de la base para que no se me muera. Porque después es que después viene cualquier animal y se lo mata. No, tranquilo. Me voy a matar, voy a ir a donde están los lobos para ir a... A ver, un lobo. Voy a domesticar otro conejito. Ahí te va a estar súper fácil. A ver, voy a agarrar... voy a agarrar una zanahoria. Vi un carbón por ahí. Zanahoria. A ver, voy a liberar a mi conejito. ¿Cómo se llama? Jellypan. Lo voy a liberar, ¿por qué no? No. Para tener un conejo y un lobo. Yo ya conseguí mi primer lobo, lo voy a hacer. Yo quiero un conejito negro. ¿Dónde está mi lobo? Que para recordar a mi viejo GMI. Lo pondré GMI 2. Porque yo también tenía un GMI conejo. Y bueno, pues también me lo mataron. Yo estaba ahí con él, pero de repente llegó un lobo y lo mató. Ah, voy a intentar domesticar a este lobo. ¿Qué? Es más fácil de lo que pensaba. Ah, no, mira mi nuevo lobo. ¿Ya tienes un lobo? Sí. Pero lo tienes domesticado ya, ¿te sigue? Sí, me sigue. ¡Hola! Una pregunta. Saca eso. ¿Me puedes conseguir la carne de lobo para domesticar el mío? No, ok. Eso soy muy bueno, mira. ¿Cuántas carnes? 6. 6. Ok, tranquilo, no hagas nada. Yo te agarro los 6. Ay, nos tocó con el carnero, no con la lechuza. 1. Tengo el primero. Hay Segundo. cangrejos. Cuidado, GMI, cuidado que te matan. Tranquilo, esto no me hace ni uno de daño. 3. Ah, yo ya marqué mi lobo. Hay una partecita que la tengo 4. marcada. Ay, tengo hambre. 5 ¿5 ya llevas? y 6. Ay. Aparte del 6, también además de los 6, aparte de eso, ¿tú sabes qué también conseguí? ¿Qué? Al niño aprovechando. ¿Al niño? Sí. ¡Ay! Por Dios. Yo necesito... Llevo bastante comida porque igual me maté con bastantes lobos. Ay. Ahí está. Una linterna para... Bueno, ¿sabes cuál ha sido mi peor enfrentamiento? ¿Cuál? Contra los... mi peor enfrentamiento ha sido contra... ¿Cómo se llamaban esos? Mi peor enfrentamiento fue contra el carnero, contra el ciervo. ¡Mano, el ciervo! ¿Ciervo? Sí, mira. Mi peor enfrentamiento fue contra un mamut de rojo. Mira. Ah, estos están bien fáciles. Espérate. Aquí, espérate. Eso no es comida. Pero recuerda que no se cocinan. Sí. Aquí está el niño. Ahí está el niño. Me voy a poner aquí echando. Mira, aquí están los 6. Un niño perdido ha sido rescatado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hermano, por Dios. Eres re por haciendo eso. A ver, yo voy a buscar a mi lobito, que lo dejé Yo por creo acá. que voy a aprovechar y voy a ver si cuando esté un poco más avanzado voy a tener un mamut de lava. Yo voy por mi lobito. A mí se me hace súper fácil de conseguir la comida. Lobo. Ya solo ¿Dónde está mi tienes. lobo? ¿Y mi lobo? Consigo Ah. en vez de lobo alfa, si tengo la fogata como el 3, la consigo en un solo día. ¡No! ¡El ciervo! No, ciervo, no mates a mi lobo, ¿ok? Acá estoy con el ciervo y estoy con mi lobito acá conmigo. Espérate. Justo encontré a mi lobo y el ciervo me viene. Ay. Tranquilo. Tranquilo. Ya, vete, ciervo, del mal. Vete,
Hora de domesticar a mi lobo. Voy a domesticar otro lobo. ¡Otro! Ah, bueno, sí puede. No puede ser, tengo máximo de mascota. Es que sí, es 2. ¿En serio es 2? Sí, es 2. No, casi mataron a mi lobito. Toma. No, casi mataron. Y ahora voy a... Algo está emergiendo estanques. Las ranas. Los sapos. Mano. Ya. Ahora sí voy a... ¡Listo, mano! Ah, no, todavía no. Bueno, voy a conseguir otro lobo. Nah, hermano, me falta uno de carne. Ey, ¿cuánta carne era? Bueno, acá me voy a aniquilar un lobo. Bueno, aquí tengo... Ese es mi lobo, ese es mi Dale, lobo. dale. Sí, acá ya veo uno, lo voy a matar. Mío. ¡Ay, hermano! Entonces. Eso, lobito, así se hace. Muere. No, tengo hambre, ¿en serio? ¡No, hermano! Oh, gracias. ¿Qué? Ay, mano, tengo demasiada hambre, hermano. Necesito comer. Da, hermano, te estás llevando todos los lobos. ¿Ah? Te estás llevando todos los lobos. XD. Espérate que necesito matarme todo a 6. ¡Come! Ahí por sí. Ay, voy a la fogata por comida. Hermano, no te mates a mi lobo. Que le falta uno para tamearlo. Tranquilo, tranquilo. A ver. ¿Y GMI? Mi imperio, ¿no? Ah, ahí viene GMI. Pensé que se me habían matado a GMI. Ah, que yo ya tenía otro GMI. Voy a ponerle GMI 2. Es que como yo ya tenía otro. Bueno, yo ya voy a domesticar mi segundo lobo. 2. GMI 2, ya lo tengo. Voy a dejar a mi GMI 2 en la fogata. Ahí, sentarse. Voy a dejar esto que traje. Bueno, creo que prácticamente, oficialmente, ¿Dónde está mi lobo? está acá conmigo, XD. Ahí voy. Oficialmente tengo mis 2 lobitos. ¿Ya tienes 2? Sí. Ah, mira. Ay, no. Yo necesito... Voy a domesticar a 2 alfas. Yo necesito Pachisuteis. un lobo. Debo apresurarme que se va a hacer de noche. Allá ya había un lobo. No sé si es alfa. Miércoles es alfa. Bueno, yo ya llevo 4 días sin seguir a la fogata seguidos. ¡Ay, mano! Aquí encontré un vendaje. Por si nos morimos. Mira, ahí está. Vendajito. Yo lo necesito poco a poco porque no me arriesgo mucho más. A ver, ¿dónde estaba? Hermano, mira mi primer lobo alfa. Sí, allá hay 2 lobos alfa. No puede ser. ¿Qué pasó? No se lo maten, no se lo maten. No, se lo mataron mis lobitos. Bueno, no importa. Debes de sentar a tus lobitos y ahí no se lo van a matar. No, si ya que tengo 2. Bueno, voy a tener que quitar a uno. Es- Quitar a mi segundo, no puede ser. Hermano, ¿dónde está mi lobo? Bueno, ¿Y mi lobo? a tu lobo desapareció, no sé. No, mi lobo, hermano. Le falta una carne. Bueno, yo voy a ir a comer un poco de comida. No, hermano, necesito mi lobo. Bueno, tengo 13 de carne. 13. Y 13. Bueno, por si acaso, mira, si te consigues una espada de fuego, por favor, dámela hoy. Ok. Porque, mano, con la espada de fuego... Ah, un lobo alfa. ¿Quieres saber por qué? Déjame lobo. No, ¿dónde está mi lobito? Ya. Una pregunta, ¿se pueden domesticar ranas? No sé, no he probado. Intenta. Ah, ok. No manches, mi lobito. No, esa rana. ¿Dónde está mi lobo? Voy a domesticar Ah, ya lo vi. uno
me va a domesticar. Por aquí debería estar mi lobo. A ver si se pueden domesticar. Mano, sí se pueden domesticar las ranas. Sí se puede. No, mano, ay, casi mataba a mi lobo, mano. Espérate, mano. Espérate. Necesitas pescado para domesticar a la rana. Voy a ir y voy a poner al... Voy a ponerlo de la... Voy a subir de nivel. ¿A dónde se sube de nivel la flauta eso? No sé. No sabes. No. Si no sabes. Sí. ¿En serio? Tremendo. Ah, creo que ya sé dónde estaba mi lobo. Creo que ya me acuerdo. Espero que no me lo hayan matado. ¿Lobo? Ah, no sé, no sé. No, hermano, es que La flauta. no sé dónde quedó. No sé si me muere la flauta. Es que, ¿dónde quedó mi lobo? Uy, ¿será que también será que se mejora en el mismo donde aparece la... No, hermano, perdí a mi lobo. Perdí mi lobo. ¿Ese es? ¿Ese es? Ay, no, ese no es. ¡No! ¡Ay, el lobo alfa de antes! ¿Dónde se me cura? ¿Dónde se me cura? ¿Dónde está mi lobo? Ah. ¿Tú eres? Espérate. No, él no es. Y... No, hermana, perdí mi lobo. Perdí mi lobo. Ahí está gemidos. No, hermano, yo no tengo el lobo. ¿No tienes lobo? No. Espérate, yo voy a buscar dónde se mejoró la flauta. Voy a agarrar una caña para domesticar. ¿Dónde se mejora? ¿Qué? Ya sé dónde se mejora. ¿Dónde? Mira, ¿ves en el mapa, verdad? ¿Sí? ¿Ves ahí en un lugar donde parece como un martillo? ¿Sí? En ese lugar tenemos que ir para mejorar la flauta. Ah. Hermano, es muy difícil domesticar un pez, o sea, agarrar un pez. ¿Tú sabes? Sí, o sea, pues... Yo nunca he podido agarrar uno. Bueno, espérate, mano, que yo Es que es muy difícil. voy por mi segunda, por mi lobo alfa, porque lo quiero de sí a sí. Ay, no. Espérate que... Lo voy a perder. Voy a perder el pez. Mano, mátatelo putita. Ok. Sí, es que voy a mejorar mi flauta. No va a poder estar allá. Les voy a demostrar quién manda. No, me apareció de repente Ay, la corre. cabra y de repente desapareció. El ciervo y de repente desapareció. Ah, está ya. No, hermana. Ay, Dios mío. Es muy difícil matar a estos cultistas. Mierda. A ver, Casi voy. me matan. Los puedo. ¡Ay! ¿A poco escalan paredes? Yo ya les iba a campear. ¡Ah! ¡Les puedo campear! Bueno, encima de esa del niño les puedo campear. Sí. Miércoles. Bueno, ya tengo mi flauta. ¡No! ¡Me matan! ¿Me matan? Ahí voy. Sin miedo al éxito, pe. A ver. Ya me maté a uno. Pero Me faltan dos. de repente... No, mi lobito, no, se mataba a mi lobito, se lo mata. Ah, no, tranquilo, yo voy al rescate. Tranquilo, mano, ¿qué tal? Palobi. No. Palobi. También pues si tengo hambre. Yo necesito más carne. Que no puedo domesticar un lobo. No, toma. Voy a ir a buscar un lobo alfa. Yo voy a domesticar una rana. Pero la azul, domestica una azul. A ver, ¿qué necesito para domesticarla?
Play. Una pregunta, ¿se puede domesticar el caballo? No sé, hermano. Mano, las azules no se pueden domesticar. Solo las verdes. Pensaba que se podían domesticar, por ejemplo, la morada y algo así. No, es que, hermano, para mí es re difícil pescar. Espérate, mano, que yo voy a domesticar un lobo. Aquí están. Ahí, piquen. Ah, no. Me salió uno. ¿Cómo estoy fallando? No, ¿qué me pasa, chicos? Me la puso difícil. ¡No! Me salió uno de los más fáciles, hermano. ¿Cómo la fallé? Nah, está re fácil, Gabriel. Está re fácil, Gabriel. ¡Pesqué uno por fin! Toma, águila, toma. No sé cómo lo voy a hacer aquí. Ay, mano, los alfas están más difíciles. Me falta... Para mí está fácil, sino que necesito... un pez más y domestico una rana. Necesito mi cosa ese para... Bueno, el tipo va a decir, esta fue mi promesa, nunca, siempre esperaré a mi amo. Yo acabo de domesticar una ranita. Uy, man, ¿Cuál nombre le podría poner a mi rana? a tu rama, Rana. a tu rana no sé, pero sé que sí lo que sé, Gabo Junior, ¿qué? que bueno, voy a necesitar bastante madera, necesito 10 de madera y conseguir la mesa de crafting. Ven, Gabo Junior. Ya listo, mano, tengo a Gabo Junior. Por favor, ayuda en talar varios árboles Ok. y ponerlos en la máquina, en la fogata no. ¿No estás en video todavía? ¿Sí? Ah. A ver. Ok. Y... ¡Ay! Queda uno, necesito uno. No, mano, el caballo no se puede domesticar. Sí, me di cuenta que no se puede domesticar. Me acabo de dar cuenta ahorita. Yo voy a domesticar un lobo. Mano, una pregunta, ¿me puedes conseguir otros 6 de carne? ¿Ah? ¿Me puedes conseguir unos 5 de carne? 6, mejor dicho. No, 5. ¡Ay, el carnero! Hermano, andaba domesticando un lobo ahí de Chile y de repente me apareció el carnero. No, hermano. Árboles, ponerte en los árboles y pongo aquí para que te vea y para que venga hacia acá y después te lo esquivo. Hermano, el carnero. Bueno, busca metal. Gabo Junior. ¿Dónde dejé mi este? A ver, linterna. Bastante metal. Acá está mi lobo. Uy, mano. Voy a domesticar un lobo alfa. Otra vez tú, carnero, ven. Ven, sígueme, carnero. Ven, acá, carnero. Ahí está. Contra un árbol. Y ahí si rompes el... Déjame. Ahí, y te quitas. ¿Viste? Sí, hermano. Oh, gracias, carnero. Gracias. ¿Viste cómo se cayó la... Muere. Ah, ¿dónde hay otro? Mata al lobo. Mata al lobo, nah. Ay, carnero. ¿Cómo sirve? ¿Sí? Ah, no. Sí. Te voy a buscar así, ¿ok? Dale. Yo voy a entretener ya el carnero. Vete, carnero. Sí, mano, 5. Ey, ¿mi lobo de antes? Lobo no, a mi lobo no. Ay, yucho. Ay. ¿Te ayudo? No es necesario. Voy a agarrar esto. Necesito un poquito, un Nah. filete más. Hermano, ¿mataste a mi lobo? Bueno, ya recé con todos los lobos de la zona. ¿Mataste a mi lobo? No. ¿Dónde está? ¿Que mi lobo estaba acá? ¿De qué eran? Era un lobo, hermano. ¿Estaba ahí? ¿Alfa? No. ¿Lobo normal? Sí. Ay,
Ay, sí, creo que sí lo maté. ¡No! Bueno, pero tranquilo, mira. Mira, aquí te tengo 4 de carne. Nos busca una si puedes. 4 de carne. Gracias. Sin querer se la di a mi mascota. ¡Es el mío! Bueno, si me lo llegas a quitar, te juro que me salgo y la partida. No, tranquila. A ver, ya día 10, hermano. Mastícate. Y pues bueno, chicos, hasta aquí el video de hoy. Si quieren parte 2, bueno, pues denle like, revienten el botón de like y suscríbanse. Bueno, chicos, bye bye. Nos vemos mañana. O sea, ¿Por qué te pones? con una nueva aventura. Chao.